Ale, muntina um sopi u le naote ho jouse nabonchauvin kalemna chibai kahin pe kit uvin. Tunia jong hi Pathen thu ina seikhom diu kadei in, tunia iseikhom diu chu ahile, Adam le Evi hi mi masapen hi mong nam hilou ham? Pathen in Adam le Evi jong ana sem a, ahilouleh midang dang jong, honsung pam langa chu midang dang jong, civilization dang jong Pathen ana sem ahi dem ti ho hi dohna aum tah jeh a chu hiche video hi isem u ahin. Tulai video viral tampi ahung um toh lhonin, ivet na hile inam sung u hi achohboi mama jengin, Adam le Evi tilouva jong Pathen in mun danga mihem asem ding hin ginchatna tampi aum tan ahi. Chule hitobang chun thununna phalou tampi hi alang tan ahi. Hijeh a chu tunia hi eihon Bible a kona ihin vet dingu. Bible a kona hi Adam le Evi hi mi masapen mong mong hi a, chule amani chilhah bouseh hi vannoi leiset a um ham, umlou ham ti pa hi ihin vet diu hintin, nu masapen le pa masapen le vannoi leiset a ahing thei mihing, mihing a hing kiti phot phot ho hi Adam le Evi a kon tilou adang aumpoi ti hi, Bible a kona itobanga kisei ham ti hi hilchetna kahin nei nomin, kathei khamkham a, Bible a kamudoh khamkham a hilchetna kahin nei ding hintin, hijeh a chu alhung keiya nahin vet dingin Pakai Jesu minin temna kahin nei ahi. Among mongin tulai vannoi leiset hi Satan in jong nasatah in Bible hi twist abol tan, tua hi mi tampin jong lungboina inei diu katahsan in ahi. Hijeh a chu Bible a jang keiya ihin vet diu hintin, amasapen a ihin sei diu chu ahile, Adam le Evi chu mihem masapen ahi lhon e ti hi Bible a kona proof in bol diu ahi o. Point khatna dinga chu Adam le Evi chu mi masapen ahi lhon e ti pa hi hin sei utin, Bible dungjuiya chu Adam le Evi hi mi jouse dinga nu le pa masapen ahi lhonin, mi jouse mihinga pengdoh jouse hi Adam le Evi son le pah ngen ahiuve ti pa hi mudoh thei nomin Bible chang khat nasim u hitin, Genesis bung 1 chang 27 na lang chu ivet na hile, Bible in hitin asei in ahi. Hichun Pathen in jong, eihon eiho lim tobang mihem sem u hite, atin ahi. Pathen in mihem semna dinga hin, eiho tobang, eiho tobang melpu atin ahi. Hichea hin eiho ati pa hi, Pathen in koi ho chu akou khoma eiho ati ahi dem? Mihem kisemna dinga hi council khat aumin, hiche council a chu koi koi invite kibol hi dinga naginchat uvam ti jong chu nalunggel uva nahin sei thei u ahin, ahinlah kei mudol la vang chu ahile, eihon eiho lim ati hi Pa, Chapa, Lhagao Theng, hiche Pathen, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen ho hin, eihon eiho lim bangin mihem sem u hite, atiu ahi tin keima tahsan dol ahin, vantil ho kikou pon, ahilouleh Lucifer jong kikou pon, ahilouleh planet dang danga chonsetna lhalou mihing iti ho jong chu kikou dingin ginchatna aumpon, hichea hi thilsemna a authority nei, thilsemna chungchang a hi vantil ho hi akidoh ding kagingcha pon ahi. Hia chu mihem hi Pathen thilsem lah a amanlu pen khat ahi jeh a chu Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen ho hin kihouna anei uva, eihon eiho lim bangin mihem sem u hite ti pa chu ahin pohdoh ahi. Hitobang chu agenda aumtan, council a chun abana hi mihem ahin sem u ahitan ahi. Chang 27 chu ivet na hile, hitichun Pathen in ama lim mong mongin mihem chu ahin semin, pasal le numei asem tan ahi, ati. Hia chu pasal jong numei jong Pathen sem ahi ti pa hi, a origin chu Pathen a ahin. Hichea asem chu, koi asem chu asei nam itile Adam le Evi ahin sem chu asei ahi. Chang 28 na chun Pathen in amani chu phatthei aboh in, chule ajah lhon a, hinpha lhon in lang pung lhon in, leiset chung hung dimset lhon in ati ahi. Pathen in mi masapen asem a chu, Adam asem a chu, Evi chu anah gua konin aladoh in, hitichun amani hi Pathen in akichensah in, amani chun leiset chung hin lo dim ding le son le pah nei ding, amani chu akitimat lhon a kona, nao ahin vop lhon a, cha ahin nei lhon a, tobang chu hung pung tultul lhon ding ahi, phatthei boh ahi lhon in ahi. Leiset chung hin lo dim ding ahi Pathen in phatthei aboh ahi ti pa chu ilungthim uva ikoi masat pen diu ahin. Hijeh a chu hichea kona imudoh thei u chu, Pathen in mi masapen a asem chu Bible dungjuia chu Adam le Evi ahin, mihem hung umdoh jouse chu amani chilhah ahi ti pa chu proof ibol thei uvin ahi. Hiti ahi jeh a chu Pathen in leiset chunga hin Adam le Evi sanga mi masa jo asem pon ahi. Chule Adam le Evi khellhah a leiset chunga hi chi le bu khai ding kiti hi Bible a akiminphah pon ahi. Hiche tobang chu isei uva le outside Bible hi maithei hitan ahi. Genesis bung 3 chang 20 na ivet na ahile, hitin akisei in ahi. Mihem pan ajinu chu amin Evi asah tai. Ijeh inem itile amanu chu mihing namkim dinga minu ahitan ahi. Pathen thangvah in umhen lang, hichea hi mihem pan ajinu chu amin Evi asah in, amanu chu mihing namkim dinga minu ahitan ahi. Hichea Bible in mihing namkim, mihing a hing jouse ati ahile, hichea hetthei jeng ding thil tampi aumtan ahi. Hia chu mi jouse dinga nu tile leiset chunga hin nu dang aumpon, ama nu taigui a kona pengdoh ngen chang chu ihiuve ti pa chu Bible in eiphotchet peh uvin ahi. Vangset umtah in phat chomkhat jouvin Adam le Evi chu hon sunga nomtah a um jing lai lhon chun, lhepna in ahung chu lhon tan, Satan in ahin lhem lha lhon tan, hitichun amani chu Eden hon a kon chun nodoh in aum lhon tan ahi. Hiche lai a Bible ivet na ahile, Eden hon a aum sung lhon a hin, Pathen in cha le nao tampi son le pah nei dinga phatthei aboh lhon vangin, Eden hon sunga hin cha le nao vang, son le pah vang chu anei lhon naipoi ti chu chentah in mu thei in aum in ahi. Chuchu ivet na ahile, Pathen in amani ahin sem jouva patna hi Eden hon a chonsetna hung lhah kah lhon hi phat hi sao lou ding tina ahin ahi. Ipi jeh inem itile amani hin cha le nao anei man lhon nailou ahi ti pa chu hetthei khat in aum in ahi. Hiti ahi jeh a chu, Eden hon pam lang ahung kinodoh lhon tan, Eden hon pam a hin amani hin hinkho ahin mang lhon tan, hitobang hinkho ahin man lhon ahile amani chun hichea kon chun cha le nao ahin nei pen bep lhon e ti pa chu Bible a mu thei in aum in ahi. Genesis bung 4 chang 1 na ivet na ahile, chujouvin mihem pan Evi chu akitimatpin ahile, amanu ahung gaijin Cain chu ahing tai. Chang 2 na chun, hichun amanun hichepa sopipa Abel jong chu ahing kit e, atin ahi. Hitichun amani chu Eden hon sung hilouvin Eden pam langa chun cha le nao chu ahin nei pan lhon e ti chu mu thei in aum in ahi. Ale Adam le Evi chun ipi ti dan a Eden hon sunga chu cha nei lhon lou ham ti jong chu doh ana um thei ahi. Amani chu Pathen akitimat dinga jong asem lhon in nupa ahi lhon in, hiche chu thil gonsa ahin ahi. Hijeh chun Eden hon sunga jong chu kitimat ngei ngei lhon ding ginchatna aum in ahi. Hijeng jongle amani hin isei nom u chu cha le nao ahin neina lhon chu Eden hon pam lang ahi ti pa chu isei nom u ahi. Eden hon sunga chun chonse louvin um lhon henlang hijongle amani chun cha le nao ahi ding banga chu anei lhon tho ding ahi. Aban hi ana veu hitin, hiti chun cha le nao hin nei lhon tan, aban point a hin, point nina dinga hin, Adam le Evi in chapa le chanu dang tampi jong anei lhon e ti pa hi asei u hite. Cain le Abel bouseh hilouvin, chule khonunga hung peng Seth kiti pa jong hi ahi kit in, amaho thum jeng seh bou hi ahipon, ihet diu khat chu Adam le Evi hin chapa le chanu tampi dang jong anei lhon ahi ti pa hi Bible a kona ina sei diu ahi. Hichena dinga chun Genesis bung 5 chang 3 na hi ana veu hitin, chujouvin Adam chu kum 130 alhin in, ama lim le ama mel toh kilou tah cha khat ahingin, hichepa min chu Seth asah in ahi. Chang 4 na chun, Seth ahin nung chun Adam jong ni sottah kum 800 jen ahingin, chulai point hi hoitah in ngai tau. Chapa le chanu tampi jong ahingin ahi, ati ahi. Hia chu Bible in kichen tah a asei chu Cain, Abel, Seth ahin nung jong hin ama, Adam le Evi hin chanu le chapa tampi jong anei nalai lhon e, tia hi asei ahi. Ijat ding ham ti vang chu seithei hipon ahi. Chang 5 na hin Adam chu kum 930 ahingin ahi, ati. Hia chu tulai a hi kum 100 hing louvin jong cha tampi pi nei thei ahin. Cha 12, 11, 10 nei jong hi kium ahin, chusanga tamjo nei jong chu um ahin. Hiche laiya chu mi damthei nalai ahin, mi productive nalai ahin, hia chu mihem ho hin cha tampi pi ana nei thei diuvin ginchat aumin ahi. Hiche vaigel thuh diuva kadei khat chu ipi ham itile, Adam hin kum 130 jouva hi Seth anei ahin. Seth chu Bible a hung kiminphah thuh in, hiche masanga jong chu Adam hin cha le nao tampi jong ana nei mo ahipon ahi. Hijongle hiche jouva jong chu cha le nao tampi anei be nalai ahin, iga vet na hile kum 930 jen hing chu mihem damthei nalai, cha le nao ija ana nei diu ham ti pa chu ingaito le khulang peh hiding ahi. Ihet be diuva kadei khat chu ahile, Bible hin thil jouse record abol ding hihen lang hile, Genesis account seh seh jong khu ipoh jong ipoh jou lou diu ahi, a Bible sa ding dan chu na. Hia chu Pathen in apoimo chacha, eiho kihilna dinga, khonunga thil vetsah, kihilna thei, lhagao lama thil vetsah um thei ho chu, hiche ho bou cheh chu eiho kihilna dinga record ana bol ahin, thil jouse hi a record ahipon ahi. Hijeh chun Adam chate ho min jouse jong hi record kibol lou, Cain, Abel, Seth kiti ho hi Pathen in tulai a eiho ikihil theina diuva chu plan of salvation a dinga apoimo jeh a chu Pathen in hiche ho hi record ana bol ahi. Adang ho jong chu apoimo lou ahipon, hijongle adang ho chu tua leiset a kidong dong jou leu hen, achate min dang ho chu ihetdoh jou lou diu, imudoh jou deh lou diu ahin, hiti ahi jeh a chu hiche ho jouse chu vangam ilhun teng uleh ihet chet diu ahi ti pa chu kahin seibe nom ahin. Hiche lai point a ihetdoh diu chu ahile, Adam le Evi hin Cain, Abel, Seth tilouva jong chanu chapa tampi anei ahi ti pa hi ina het diuvin deium in ahi. A point thumna dinga hin, Cain jinu chu koi hitam iti ahile, Cain jinu chu asopi numei khat hitei ding ahi ti pa hi Bible a konin itobang nga mu thei a um am na veu hitin, mi tampi argument chu ahile, Adam le Evi chu mi masapen ahi lhon ahile, Cain in ajinu chu hoiya aga kilah ham? Cain jinu chu koi khote hi a, Cain jinu chu koite cha hi ham, koite chanu ham ti hi mi tampin moltah le giltah a adoh jing u question khat chu ahin. Ale hiche ihin hetchetna diu chun Bible hi gave leu hen, Cain hin Abel hi ahin that tan ahi. Hichea Cain in Abel atha phat chun ama hi kichatnan adim tan ahi. Bible in hitin aseiyin, chuphat chun Cain in jong Pakai angsunga konin apotdoh in, Eden nisolam Nod gamsunga acheng tai, ati ahi. Aban hi veleu hen, ipi ahin sei em itile, chuin Cain chun ajinu akitimatpin ahile, amanu ahung gaijin, Enoch chu ahing lhon tai, akitin ahi. Chuchu Genesis bung 4 chang 17. Chua ihet diu khat chu Cain hin ajinu chu hoiya aga kilah ham ti hi akisei pon ahi. Nod gama numei khat akichenpi tin jong akisei pon ahi. Hia chu Cain chun khulanga aga chen vanga chu anaonu asopinu khat chu aga kipui a, hiche la chu achenpi thei ahi ti pa hi ilungthim uva ikoi diu kadei in ahi. Hia chu ama solama chun Nod gama aga cheng e ti vang chu hilanga chu numei aga nei den tina ahipon. Hia chu numei chu ahung kipui a langa jong chu achenpi thei ahi ti pa chu ihet diu poimo in ahi. Eiho hin Nod gama ajamdoh ahile hiche langa chu khol gama chu numei khat aga kimu a kichenpi ding dan ahi. Ngaitona inei jiu le, koite chanu ham, koi khote ham tia hi idoh pei ji thu hin. Hoitah a Bible chang ivet na hile, hichea hi ama bou chu hilanga chu ganoh jam thu ahin, hia chu amihem akichenpi dinga le mihem dang aum deh lou jeh a chu asopi khat chu akichenpi angai tan ahi. Hia chu seitam ngai louva chu Cain in asopi numei ho lah a khat chu akichenpi a, ji anei a, tabanga chu son le pah ahin nei ahi ti pa chu iga photchet nom uvin ahi. Chule Genesis bung 4 chang 14, 15 na chu ivet na hijongle, Cain in hitia Pathen toh kihoupehna chu asei ahi. Chujongle eitohkha penpen chun eitha ding ahitai, atin ahi. Achuti ahile, Cain kichatna chu eitohkha penpen ati chu. Keima leiset a dunga vai kavale ding, hichea chu eitohkha penpen eitha ding ahi, ati ahile, eiho ngaito dan a chu, vannoi leiset a chu hoilang ham, Egypt gam ham, Pakistan gam ham, Myanmar gam ham a ajam a jongle, hiche lai mun a chu min ana tha ding dan a hi ngaitona inei jiu ahi. Ahin chulai a chu context ihet them diu chu, Adam le Evi in chate tampi anei tan, hiche asopi pasal ho chu, ama hin asopite ho chu akichat ahi. Ipi jeh a kichat ham itile, aman Abel atha tah chu la. Abel atha jeh a chu miphalou tia sopite hon ahet ding. Hia chu ama chunga chu Abel phulah nomna chu sopi dangte hon anei tei ding ahi. Hia chu ama hin asopi dangte hon eithat khante tia hi kichatna anei ahi ti pa hi kaseidoh nom in ahi. Hia chu midang mun chom danga foreign gama midang Pathen in midang asem ho chu aman akichat ahipon, aman akichat chu ama sopi mama hon ama chunga Abel phu ahin lah kha diu chu kicha ahi ti pa chu iga hilchen nom uvin ahi. Ahile history lui khat gave vang ve leu hen, The Works of Josephus ti hi gave leu hen. Josephus kiti hi Jews te historian minthang tah, philosopher, writers ahin, ama hi accurate mama ahin. Aman asutna hin, the numbers of Adam's children, as said the old tradition, was 33 sons and 23 daughters, tin ahi. Hiche chu Adam chate ho hi pasal 33, chule numei 23 ahiuve, aphauve, tia ama hin ana sut ahi. Hiche vang chu Bible in hitabang chun ajih pon, Bible a kimu pon, Bible in jong pom jong pom pon, aman old tradition a kona chu aladoh ahin, ahinla hichu dih mong inte tina vang chu seithei hipon ahi. Ahinla iga seidoh nom u chu ahile, ama jeng in jong Adam chate le Adam chate numei pasal atam dan pa chu, hiche a kona chu iga koibe nom jeh uva chu, hiche chu iga sei u hintin, ikicheh be na diuva chu. Kei ginchat dan a vang chu, tam a tam ding ahi, hichang seh seh hipon te, tin kagel in ahi. Ahile tuhin point lina dinga ana veu hitin, ahile sopi kichenpi hi chonset hilou ham, ti pa hi mi tampin dohna inei tei diu kagingcha in, hijeh a chu hicheng hi ina seichet diu kanom in ahi. Ajeh chu Leviticus bung 18 chang 9 na ivet na hile, nangman napa sungkon achanu hihen lang, nanu sungkon achanu hijongle, nasopinu chu insunga pengdoh hihen lang, kholgama peng hijongle, ani nahopeh lou hel ding ahi, ati. Hiche passage chu anoi lang ivet na hile, hiche chu chonset ahi, setna ahi, gitlouna ahi, tin nasatah in Bible hin khamgahna anei in ahi. Hia chu sopi kichenpi hi Bible in aphal pon ahi. Ahile Bible in sopi kichenpi phal louva, ipi ti dan a Cain le asopinu chu kichen chu kiphal thei kit ahi dem? Ibola chu amani chu kicheng ahi kit dem ti pa chu lungboina thei khop set chu ahi mong mong in ahi. Ahinla chua ihet diu chu, leiset kisem til a chu Evi jong chu Adam na agua kona, Adam tahsa kona hung kiloidoh, hung kisemdoh ahi ti pa chu ilungthim uva koi utin, ana heu tin, abana chu akitimat lhon in, ama tahsa chu na, ama na agua kon chu. Hijongle amani chu akitimat lhon in, cha le nao tampi ahin nei lhon in, amani chu Pathen in phatthei aboh lhon in, chule cha le nao tampi leiset chung lo dim dingin phatthei aboh nalai in ahi. Hiche chu ivet na hile Pathen tohgon ahin. Achutile amanin cha le nao anei lhon chu, achate ho chu akichen to lou le, hoilanga sun le pah chu Pathen tohgon pa chu hoilanga hung guilhung thei ding tam? Hiche Pathen tohgon banga ache theina dinga chu, abula chu Pathen in hiti dinga ahin sem jeh a chu, ucha hijeng jongle, ana kichen, akichen to lou theilou ahin, ana hi tauvin ahi. Hiti pa chu abul til a chu ana hi in, ganhing ho toh la kicheng thei pouvin, mihem le mihem Pathen in athutep banga chu, aguilhun na dinga chu mihem le mihem, ucha le ucha chu ana kichen to mai u chu ngai ding ahi nahi. Ahinla khonung in mu thei ding khat chu ipi ham itile, Noah twisang ahung len tan, Noah te inko bou mi get chu asohcha tauvin ahi. Shem, Ham, Japheth, amaho a konin sun le pah ahung um in, ama chate ho chu ahung kicheng to kit uvin, hitichun nasatah in mihem chu ahung pung tan, abana hichea kon chun Babel a chun mihem ho hi pao chom chom in ahung kikhen tauvin, ahung cheh gam tan, boundary chom chom a ahung cheng tauvin, hitabang chun mihem jong pao le ham chom chom, kalal chom chom jong ihung sohdoh tauvin ahi. Hitichun Pathen in mihem hi ahung tam phat in sopi le sopi kichen ding hi ahin kham tan ahi, ti hi Bible a kona imudoh thei u khat chu ahin ahi. Achaina dingin Acts bung 17 chang 26 na hi nasim utin ana chai taute o. Chule leiset chung jouse losuh a cheng dingin, khatna konin vannoi mi chitin namtin asemin, amaho chu phat atep peh in, achennau jong gamgi asepeh e, atin ahi. Hia chu Bible in asei chu, mi khatna konin vannoi leiset chitin namtin asemin ati ahi. Chutia le chu chu Adam ahi. Midang aumpoi. Khanpeh ti. Tua hi continent jat chom chom a kicheng a, color chom chom kihitai na. Chua ihet diu khat chu, ikidou dou vang uva hi, koi hijongle, ikidoupi ho jong hi, isopi hiuvin, sungkhat peng hiuve ti pa chu, na thah geldoh kit ute. Mihem jouse hi, pa khat chilhah hiuvin, nu khat sungkon hiuvin, mihem masapen chu Adam ahin, Adam chilhah tilou chu chilhah dang leiset a hin Pathen in asem lou ding ahi. Ajeh chu ipi jeh inem itile, ipi jeh a hangsan tah a isei u ham itile, ajeh chu huhhingna tohgon kibol hi ivet teng ahile kicheh tah in mudoh theina aumin ahi. Bible in asei chu, mi jouse hi chonse ahitan, Pathen loupina chu changlal ahitauve, ti ahile, achonse lou ding koima umlou ahi. Leiset chunga cheng jouse achonse ahi. Achuti ahile, Pathen in, gave leu hen Pathen in Adam tilou midang nupa dang asem ahile, amaho chu chonse lou tina ahi. Adam chilhah a kona bou chu, Adam le Evi a kona chu chonsetna hung peng ahi jeh a chu, chua Bible in asei chu mi jouse ati ahi. Mi jouse ahom ahin, midang asem ahile amaho chu mi kiti thei talou ding ahi. Hijeh a chu mi jouse chonse ahitai, Pathen loupina chu changlal ahitauve ati ahile, mi masapen chu Adam le Evi ahin, Cain jinu jong chu asopinu mama ahin, vannoi leiset a hin midang koima hi Adam le Evi kalval Pathen in achom, adang, society dang, civilization dang ana koi pon ahi. Ihung kondoh nau chu Adam le Evi a kon ahi. Ti pa chu iga seidoh thei u hintin, mihem hina a isei, ihet lhinglel jeh uva isei khel u um ahile Pathen in eingaidam untin, isei khah ho jouse boncha diuvin Pathen in phatthei boh peh tauhen. Alhung kei a nahin ngai jeh in Pathen in phattheina boh hen lang, next episode a kimuto kit tauhite. Bye bye.